Horlama toplumda çok sık görülen bir problemdir. 40 yaşın üzerindeki kadın ve erkeklerin yaklaşık %20'sinin ara ara horladığı, 60 yaş üzerindeki erişkinlerin ise yaklaşık %50'sinin dönem dönem horladığı ve bunun belli bir yaştan sonra kronikleştiği, devamlı hal aldığı birçok araştırmayla ortaya konmuştur. Horlama hem hasta için olduğu kadar hem de çevresi için çok ciddi bir sosyal problemdir. Horlaması olan kişilerin yanında yatanlar sabahlara kadar uyuma güçlüğü yaşarlar ve ciddi sıkıntı yaşarlar. Horlaması olanın bundan sıklıkla haberi yoktur ama etrafındakiler ciddi anlamda muzdarip olur. Horlamanın bir boyutu da bu hastaların aslında bir bölümünde farkında olunmayan, hastaların farkında olmadığı çok ciddi bir sağlık problemi olan uyku apnesi dediğimiz hastalığın da olaya eşlik etmesidir. Uyku apnesi dediğimiz problem hastanın uyku sırasında nefesinin belli bir süre durması, ondan sonra hastanın tekrar nefes almaya başlamasıdır. Uyku apnesi sırasında hastada kandaki oksijen düzeyi düştüğü için vücut bir süre sonra uyanmak zorunda kalır nefes alabilmek için. Uyandığı zaman da hastanın uykusu bölünür ve bu gece boyunca tekrarladığı için hasta sabahları dayak yemiş gibi yorgun olarak uyanır. Horlayan insanların çok önemli bir bölümünde tansiyon problemleri, kalp problemleri, damar tıkanıklıkları, ritim bozuklukları gibi eşlik eden problemler görülür. Artık çok iyi biliniyor ki eskiden nedeni bilinmeyen tansiyon dediğimiz hastalığın çok önemli bir bölümünde horlama etken. Bu hastalarda horlama tedavi edildiği zaman, uyku apnesi tedavi edildiği zaman kalp ve damar problemlerinde çok ciddi bir düzelme ortaya çıkıyor. Tansiyon ilaçları azaltılabiliyor ve hatta bazı hastalarda tansiyon normale dönebiliyor. Horlama hastalığı birçok şeyden kaynaklanabilir. Burundaki problemlerden, bademcik problemlerinden, damak problemlerinden, küçük dil problemlerinden vesaire. Bütün bunların ayrıntılı değerlendirmesi bir kulak burun boğaz muayenesiyle mümkündür. Kulak burun boğaz muayenesi ayrıntılı olarak yapıldıktan sonra problemin bölgesine göre ve ciddiyetine göre bir veya birkaç ameliyatla bu sorun çok ciddi anlamda giderilebilir, ortadan kaldırılabilir. Ancak hastaların bir bölümünde ameliyatla tedavi şansı olmayabilir ve bu hastalarda uyku sırasında maske cihazı dediğimiz, CPAP cihazı dediğimiz bir cihaz kullanmaları gerekir. Ama hastalarımızın bu cihaza mahkum olduklarını düşünmesini istemiyoruz. Çünkü bu hastaların yarısından fazlası, önemli bir bölümü cerrahi müdahalelerle tedavi edilebilecek durumdadır ve tedavi oranları da oldukça yüz güldürücüdür.